Hai buphai. Tibara motan borok da hai buphai. Tibara motan borok ciben borok tabon dike sal khai anu buphai yo. Borok bukha. CPM ni borok CPM bai tibara motan borok. Bui ko joton somta. Kislangana phunuk de khulok oi. Tibara motan mungoi CPM rok khai buphai ora. Lolit bazar para wa aira kami wa yak rok bubai kha totara rok joto jagan bubai kha totara rok sebo. Ora khulok phunuk de. Kislang rok oi ko somsajak. Khulok yak no de. Bog rogola thirubo. Nok rok bo sabai kalang thamai ka joto no. Taton dio pai buphai yo. Ana taton di rong dang ka Sari. Pas mas ni sako pulung no anak hai. Sari. Sako pulung pas mas ni bohok busa sudang sudu borok pio gya. Di promo thahnai CPM ni borok hai bu phayo aida kami loli bazaro. Bohok gos rai genang no bu phayo hai.